א גוטן מארגן ערב שבת קודש פרשת כי תשא, ברוך השם נאך אלץ hangover אביסל, ווייל אפילו שושן פורים האט מען געמאכט א play אין ניקלשבורג, און קיין עין הרע דארטן גייט די יום טוב אן געהעריג 2 טעג, so ברוך השם פאר דעם. אונז האלט מיר יעצט דא פרשת כי תשא, איז א לאנגע פרשה, מען גייט ענדיגן יעצט די פרשה, אסאך, און אזוי ווי איך זאג אייביג איך האב מיך משוגע גערייט, אבער דעמאלטס געווענליך ווען איך זאג איך האב מיך משוגע גערייט מיינט צו זאגן איך האב מיך משוגע גערייט, איך האב plain געגעבן א קוק אריין, דא האב איך נאכנישט דאס אויך נישט געטון, so בעט איך ענק בסליחה. נאך איין זאך וואס איז דא, אז איך האב א flight וואס פארט ארויס באלד און איך מוז כאפן דעם flight, so בין איך אביסל limited. איך גיי אנהייבן יעצט די חומש, אויב זע איך שפעטער אז ס'ווערט שפעט און איך קען עס נישט ענדיגן, וועל איך בעזרת השם משלים זיין די איבעריגע אויפן וועג. און ואתכם הסליחה. און נאך איין זאך, איך וועל רעדן, זונטאג גיי איך בעזרת השם מפרסם זיין אביסל מער וועגן די event, די big picture, וואס אסאך מענטשן האבן זיך שוין ארויפגעלייגט אויפן form דארטן, און איך וויל נאר זאגן אז ס'איז limited די space, so אויב עטס טראכטס וועגן דעם, click אריין יעצט, ווארט נישט אויף זונטאג. Okay. זאגט די הייליגע sponsor היינט איז? א היינטיגע sponsor, מיין גוטע ידיד, מיין חבר שלום געלבמאן, אמאל פלעגט ער זיך רופן שלום במלאכתו, ער פלעגט טון ארבעט, back in the days זענען מיר גוטע חברים נאך פון יארן לאנג, ער האט א פלאץ וואס הייסט Back in the Hay Farms, און ער זיין עבודה איז מורא'דיג, מ'קען רעדן וועגן דעם א לאנגע צייט, אבער די וועג וויאזוי ער ארבעט איז, אז אלע זיינע pasture, זיין chicken און זיינע בהמות זענען אלע organic, ווי מ'זאגט שמירה משעת קצירה, פון געבורטס נאך, ער נעמט זיינע חיות און זיינע בהמות עסן נאר גראז, און ער האט א ריזיגע פלאץ אויבן אין א farm, למשל די chickens יא, ער לאזט זיי ארויס עסן, אבער די chickens עסן אלעס אויף ווען מ'האט זיך געענדיגט די גראז עסן, און נאכדעם רוקט ער די גאנצע, ער רוקט עס, ער פארט אביסל ווייטער, דארטן עסן זיי ווייטער, ביז ער וואקסט צוריק דא, ס'איז א גאנצע מהלך, מ'קען taste ן די חילוק פון זיין עסן, איז different ווען דו מאכסט א blind tasting, און עסט א שטיקל פון זיין פלייש אדער זיין אייער אלעס, איז עס א מורא'דיגע חילוק. so look out פאר Back in the Hay ווי עטס קענטס. Okay. זאגט די הייליגע תורה, אונז גיימיר יעצט אריין דא פרשת כי תשא, דאס איז די חטא העגל, וועגן דעם גיי איך עס כיפערן אויך אביסל, עס איז נישט גוט אז מען זאל רעדן צו הויך וועגן אונזערע אונזערע hard moments, אונז האבן געהאט hard moments, און כלל ישראל גייט עס דורך יעדע שטיק צייט, אונז גיימיר דורך hard moments, מען דארף געדענקן אבער די end of the story איז אז די אייבערשטער געבט אונז you know, סלחתי כדבריך, די אייבערשטער איז מוחל, אבער מען קען דורך פאלן אפילו די דור דור המב די דור המדבר, וואס זיי האבן געזען די אותות ומופתים, און די זוהר פרעגט די קשיא וויאזוי קען עס זיין אפילו, און ווער ס'וויל קען אריינקוקן די זוהר'ס פון די גאנצע וואך וואס האבן געלערנט און ער וועט רעדן וועגן דעם. זאגט די הייליגע פסוק וידבר ה' די אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה לאמר אזוי צו, ניין מ'זאגט נישט לאמר, זאגט דא א אינטערעסאנטע זאך רשי זאגט אז לשון קושי וידבר ער גערעדט שטרענג, so פרעג נאר, פרעג דעם מזרחי פרעג, איך פארשטיי נישט, ער האלט אין איין זאגן וידבר השם די גאנצע פרשה, און די גאנצע תורה זאגסטו וידבר השם משה לאמר, וואס הייסט פונקט דא זאגט ער שטרענג, נאר זאגט ער איבער זאגט ער לאמר, לאמר איז לאמר, דאס איז מיט ליבשאפט, אפילו ס'איז וידבר ס'איז דיבור אבער ס'איז מיט א ליבשאפט געזאגט, דא איז געווען וידבר אן קיין לאמר, וידבר השם משה, משה גערעדט צו משה, וידבר השם, עס איז as far as מיך אנגערייט by the way, okay, לך, גיי ride, גיי, get off your high horse, גיי אראפ פון, ביסט אויבן דא אין הימל, דו chill סט דא מיט מיך פאר 40 טעג, דו ווייסט וואס גייט פאר אונטן, גיי אראפ, כי השחת עמך, ווייל דיין פאלק האט פארדארבן, אשר, וועלכע פאלק? וואס? איך? ווער? אשר העלית מארץ מצרים, וואס דו האסט ארויפגעברענגט פון מצרים, יא, די חברה האבן revolt, ס'איז געפערליך, סרו גיי אראפ מהר שנעל מן הדרך פון וועג אשר מצויתם, ניין, סרו מהר זיי זענען אראפגעגאנגען, they went OTD, סיי they went מהר אראפגעגאנגען שנעל מן הדרך פון וועג, דא זעסטו אז אפילו מ'איז אראפגעגאנגען פון וועג, געב א קוק צום סוף די אייבערשטער זאגט מ'האט מוחל געווען פאר די אידן, אבער קודם איז עס געווען זייער א געפערליכע זאך ווייל you know ס'איז דא א וועג און אז דו גייסט אין די וועג קענסטו באקומען אזויפיל גוטע זאכן, נאר ווייל וועגן אפאר mistakes, mistakes מיינט צו זאגן ס'איז דא א take, מ'האט געמאכט א mistake, און ממילא וועגן דעם איז האט מען האט מען אסאך געליטן. סרו מהר מן הדרך מ'איז שנעל אראפ פון וועג אשר צויתם זיך באפוילן עשו להם עגל, זיי האבן געמאכט א עגל מסכה אזא אויסגעגאסענע עגל, אזא mask, וישתחו לו, און זיי האבן זיך געבוקט צו אים, ויזבחו לו, און זיי האבן געשחט'ן צו אים, ויאמרו זיי האבן געזאגט, אלה אלהיך ישראל, דו ביסט די גאט וואס די גאט וואס האט אונז ארויסגעשלעפט פון אשר העלוך ממצרים וואס האט ארויפגענומען פון מצרים, ויאמר ה' די אייבערשטער אל משה הראיתי את העם הזה איך האב געזען דעם פאלק והנה עם קשה עורף הוא, זיי זענען א הארטנעקיג פאלק ועתה און יעצט הניחה לי לאז אפ לאז אפ דאווען נישט יעצט איך בעט דיך איך בעט דיך לאז אפ, ויחר אפי בהם איך בין זייער ברוגז לאז מיך זיין ברוגז אביסל, give me time to be ברוגז, ואכלם איך זאל פארטיליגן, און don't worry, מיינסט איך איך ואעשה אותך לגוי גדול איך וועל דיך מאכן פאר א גרויסע פאלק, צו זיין בני משה פון דא און ווייטער, לאז אפ די בני ישראל. ויחל משה, דאס ליינען מיר ביי יעדע תענית ווייל אונז זאל מיר מעורר זיין רחמים וואס גייט פאר. ויחל משה, משה געבעטן את פני ה' אלוקיו, פארן אייבערשטן זיין גאט ויאמר האט געזאגט למה, למה ה' יחר אפך, פארוואס די אייבערשטער האט זיך אזוי געצארנט בעמך און דיין פאלק אשר הוצאתיך ממצרים, אשר הוצאת האסט ארויסגעשלעפט פון מצרים בכח גדול וביד חזקה, האסט געמאכט אזעלכע מופתים מיט זאכן, יעצט נו, so what, די קשיא איז נאך גרעסער, נו למה יאמרו מצרים לאמור, די מצריים וועלן זאגן, אהא, האסט ארויסגעצויגן פון מצרים, ווייסט פארוואס, ווייל האסט זיך געוואלט הרג'נען, that's it. ברעה האט זי האט זי האט זי ארויסגעגעבן מיט שלעכטס, להרוג אותם, צו זיי הרג'נען בהרים, אין די בערג דארטן, ולכלותם זיי, און זיי אפ, און זיי אפענדיגן basically, און זיי צו פארלענדן, מעל פני האדמה, שוב, מחרון אפיך, געקערט זיך צוריק פון קומט אן, ונחם טראכט איך איבער, וואס טייטש טראכט איך איבער? דער אייבערשטער דארף זיך נישט איבערטראכטן, האט דער אייבערשטער געמאכט די גאנצע זאך into a game אזוי ווי די בעט איך וועל עס טון, ונחם על רעה לעמך, און טראכט דיך איבער מיינט צו זאגן ווייז אז דו קענסט איבערטראכטן, ווייז אז אז דו קענסט דו קענסט פארצייען אויף די שלעכטסקייט וואס דו ווילסט טון צו דיין פאלק, זכור, געדענק נאך וואס דו האסט געטון לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך, דיינע קינדער אברהם יצחק און יעקב, דיין קנעכט אשר נשבעת להם, דו האסט זיי געשוואוירן בך און דיך, ואדבר אליהם ארבה את זרעכם, דו האסט געזאגט פאר זיי, איך וועל פארמערן דיינע קינדער כוכבי שמים, וכל הארץ הזאת, אין דעם לאנד אשר אמרתי וואס איך האב געזאגט אתן לזרעכם, וועל איך געבן פאר דיינע קינדער ונחלו להם זאלן עס ירש'ן פאר אייביג. ונחם השם על רעה, און דער אייבערשטער האט זיך איבערגעטראכט, דער אייבערשטער האט געטון די זאך וואס ער האט געבעטן, אשר דיבר לעשות לעמו, דאס וואס ער האט געזאגט פריער אז ער גייט אים פארטעלן, האט ער געזאגט, okay, ויפן, און האט זיך געקערט וירד משה מן ההר, און משה איז אראפ פון בארג, ושני לוחות העדות בידו, מיט די צוויי לוחות, קודם כל זעסטו אז משה האט זיך שוין געבעטן דא, נאך פאר ער האט געוואוסט אפילו וואס גייט פאר, ער האט נאר געהערט פון אייבערשטער, ער האט נאכנישט געזען גארנישט, קודם בעט ער, די ערשטע זאך האט ער געגאנגען control, damage control, נאכדעם קומט ער אראפ, וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו, ער האט די שני לוחות העדות בידו, נישט סתם, ס'איז לוחות כתובים בשני עבריהם מזה ומזה הם כתובים, ס'איז געווען געשריבן פון ביידע זייטן, ס'איז געווען קונצליך אזוי שטייט אין די מפרשים וויאזוי ס'איז געווען, עס איז געווען א קונצליכע מייסטער ווארק וואס איז געווען געטליך, straight up פון God's hand, והלוחות, די לוחות איז געווען מעשה אלהים איינמאל, והמכתב און די שריפט, מכתב אלהים הוא, חרות על הלוחות, ס'איז געווען אויסגעקריצט אויף די לוחות, וישמע יהושע את כל העם, יהושע איז געווען אין די גאנצע צייט און געשטאנען מיט משה, יהושע האבן געהאט converse מיט משה, און ער שטייט דארט און זאגט ער געהערט דעם קול פון פאלק בריו ווי זיי לאכן און מאכן שפעט און זענען נאך אלץ busy מיט זייער מיט זייער עגל דא, ויאמר אל משה קול מלחמה במחנה, עס קוקט אויס ווי מען גייט מלחמה האלטן עס קוקט אויס עפעס אזויפיל noise, ויאמר אין קול ענות גבורה אין קול ענות חלושה, ס'איז נישט קיין שטארקע פון נצחון נישט קיין שוואכע פון פון אויפגעבן קול ענות אנכי שומע איך הער נאר א שטימע פון פארשעמונג, פון פארלעסטערונג וואס פייניגט דער וואס הערט עס, דאס הער איך. ויהי, עס איז געווען כאשר קרב אל המחנה, אזוי ווי עס איז אנגעקומען צו נענטער צום מחנה, וירא את העגל, אך, ער זעט די עגל מחולות, דא גייט דא פאר, מען געטאנצן מיט דעם ארום דעם קאלב, ויחר אף משה, עס האט נאר אזוי דערצערנט, וישלך מידו את הלוחות, ער האט גענומען זיינע הענט פון די לוחות, וישבר אותם תחת, ער האט צעבראכן, גאט, עס קומט בשם די תורה דא, עס קומט בשם א גאט, אלהי ישראל, ער איז משוגע געווארן, עס האט זיך ארומשפילן מיט א קאלב מילא, עס ברענגט א גאט אריין דא, ער איז אראפ פון די לוחות און פערטיג, ס'האט זיך געענדיגט מיט דעם. נישט נאר דאס, ויקח, גענומען את העגל אשר עשו, גענומען דעם עגל, וישרף באש, האט עס פארברענט אין פייער, ויטחן, און עס צעמאלן, עד אשר דק, ביז לאנג עס איז געווארן powder, ויזר על פני המים, ער האט עס ארויפגעשפרייט אויפן וואסער, וישק את בני ישראל, האט אנגעטרונקען די אידישע קינדער, ויאמר משה אל אהרן, מה עשה לך העם הזה, וואס האט די פאלק געטון מיט דיר? אזוי זאגט משה צו אהרן, דו האסט דאך געדארפט זיין דער responsible adult דא, וואס איז געשען כי הבאת עליו חטאה גדולה געברענגט אויף דיך אזא מין זינד, ויאמר אהרן אהרן זאגט אל יחר אף אדוני, אתה ידעת את העם כי ברעה, איך האב געמוזט deal ן מיט די חברה, דו ווייסט וואס גייט פאר דא, איך האב עס געטון מיט א גאנצע קונצליכע וועג, ויאמר לי זיי האבן געזאגט עשה לנו אלהים, מאך מיך אזא מין אלהים אשר ילכו לפנינו וואס זאל גיין פאר אונז, אזוי ווי משה, פארוואס, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו, איך ווייס נישט וואס איז געשען מיט דעם משה, ער איז נישט דא דער משה, איך דארף א נייע מין משה, so איך האב ingredients, איך וויל עס אריינווארפן אין פייער, איך וויל מאכן א משה, ברענג מיר א נייע משה. אמור להם, אבער איך וואלט אויסטיילן, זאגט למי זהב את פרקי, ווער עס האט גאלד ברענגט עס, ברענגט עס אראפ, ברענגט אראפ וועגן גאלד, ויתן לי, ואשליכהו באש, איך וועל עס אריינווארפן פייער, ויצא העגל הזה, און עס איז ארויסגעקומען דעם עגל, וירא משה את העם כי פרוע הוא, זיי זענען אויפגעדעקט, ס'הייסט they were exposed, כי הפרו אהרן לשמצה, ווייל אהרן האט זיי אויפגעדעקט זייער זייער shame, זייער שאנד, בקומיים, און פאר אלע שונאים וואס שטייען אויף אקעגן זיי, און זאגן, יא יא, די חברה זענען עגל דינערס, הא? עגל דינערס. so זיי האבן געגעבן שטאף פאר די שונאים. ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר, און געזאגט, מי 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 לה', מי לה' אלי, מי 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 לה', מי לה' אלי. ויאספו אליו בני כל בני לוי, אלע בני לוי זענען צוזאמען געקומען, און געזאגט, כה אמר ה' אלהי ישראל, שימו איש חרבו על ירכו. עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ס'זאל זיך טון דא געהעריג הריגות, מען הייבט אן כאפן פון אלע זייטן. ויסב בן הלוי משה ויפול מן העם ביום יענעם טאג איז געפאלן פונעם מענטש כשלושת אלפי איש, בערך 3000 מענטשן. ויאמר משה מלאו ידכם היום אל השם, פולט זיך אן די האנט כי איש בבנו ובאחיו, יעדער איינער מיט זיין קינד, זיין ברודער, נישט קיין חילוק וואס, ווען אז עס געדינט די עגל, out, take him out, ולעשות עליכם היום ברכה. דורכדעם וואס עס גייט טון די קנאישע זאך, וועט עס ברענגען א ברכה אויף דעם, ויהי ממחרת. די נעקסטן מאל, די נעקסטן צופרי, ס'איז א זאך, א מענטש גייט דורך אמאל tragedy, אמאל וועלכע scandals און זאכן, ער ווערט פארלוירן, ער ווערט דערשראקן, וואס גייט דא זיין, וואס גייט זיין next? דאס האט מיך ר' שמואל ווידער אויסגעלערנט פון פון סאטמאר, ר' שמואל ווידער דער ווארטזאגער פון, איך ווייס נישט אויב מען געדענקט נאך די בלאט איז נאך געווען דעמאלטס, ס'איז געווען action יעדן טאג געווען א נייע scandal, ס'איז געווען ויהי ממחרת, ס'איז דא נאך א טאג מארגן, ויהי ממחרת, ויאמר משה לעם אתם חטאתם, האט געמאכט א גרויסן mistake דא, חטאה גדולה, א ריזיגע mistake, ועתה און יעצט אעלה אל השם, יעצט וועל איך ארויפברענגען צום, ארויפגיין צום אייבערשטן, אולי אכפרה בעד חטאתכם, אפשר וועט ענק דער אייבערשטער פארצייען. וישאל משה אל השם ויאמר אנא, ער האט זיך געקומען זיך בעטן, כאטשיג ער האט זיך אזוי גערעגט אויף די אידן, ער וואלט געקענט זאגן יא די אידן, הייב עס אן מיט מיך און פערטיג, ניין ניין, אנא חטאו העם הזה חטאה גדולה, זיי האבן געמאכט אזא mistake, ויעשו להם אלהי זהב, זיי האבן געמאכט א גאלדענע אפגאט, ועתה און יעצט אם תשא חטאתם, please פארציי זיי זייער זינד, ואם אין, אויב נישט, please. Delete me, מחני נא מספרך אשר כתבת, מעק מיך אויס פון דיין ספר וואס איז געשריבן, ויאמר ה' אל משה, מי אשר חטא לי, אמחנו מספר. קום מיר נישט אריין דא וואלונטירן דא, דו האסט גארנישט צו טון, ווער ס'איז געזינדיגט דעם וועל איך אויסמעקן. ועתה און יעצט לך נחה את העם, גיי און און גיי יעצט און פיר דאס פאלק אל אשר דברתי לך, צו די פלאץ וואס איך האב גערעדט צו דיך. הנה מלאכי ילך לפניך, איך גיי און איך מיש מיך נישט אריין, איך גיי נישט, איך שיק אריין א מלאך זאל גיין, וביום פקדי, אין די טאג וואס איך וועל זיי געבן, געדענקן וועגן א זינד, ופקדתי עליהם חטאתם, וועל איך געדענקן זייער זינד וואס זיי האבן יעצט געזינדיגט. ס'טייטש, I'm putting in the side, but טאמער גייען זיי זינדיגן any time גיי איך דאס ארויפברענגען, יא, די חברה, הא? ויגף השם את העם על אשר עשו, און דער אייבערשטער האט געהארגעט דעם פאלק אשר עשו אל העגל, אויף דעם וואס זיי האבן געמאכט דעם כלב אשר עשה אהרן, וואס אהרן האט געמאכט, וואס האט אהרן געלאזט מאכן. וידבר השם אל משה. און אייבערשטער צו משה, לך עלה מזה, גיי ארויף פון דא, אתה והעם, דו און דאס פאלק אשר העליתם ממצרים ארויף פון מצרים אל הארץ, צו די לאנד אשר נשבעתי וואס איך האב געשוואוירן לאברהם יצחק וליעקב לאמר אזוי צו זאגן, לזרעך אתננה, פאר דיינע קינדער וועל איך עס געבן, ושלחתי לפניך מלאך, איך וועל שיקן פאר ענק א מלאך וגרשתי, און איך וועל פארטרייבן את הכנעני האמורי החתי הפריזי והחוי והיבוסי, אל ארץ זבת חלב ודבש, ווי צו דעם לאנד וואו עס רינט מילך און האניג כי לא אעלה, איך וועל נישט ארויפגיין בקרבך צווישן דיר, און דעם זאג איך אז איך וועל שיקן א מלאך. וישמע העם את דבר הרע הזה, די פאלק האט געהערט אז אז דער אייבערשטער גייט נישט מיטקומען כאילו כביכול, און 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 ס'וועט נישט זיין התגלות כבוד שמים אזוי ווי עס האט געוואלט דארף צו זיין, ס'וועט זיין נאר אזא מלאך אזא שליח, ויתאבלו, און זיי האבן זיך זייער געטרויערט, ולא שתו, זיי האבן נישט געלייגט איש עדיו עליו, יעדער מענטש זיין צירונג אויף זיך, וועלכע צירונג איז געווען? דאס איז געווען די צירונג וואס זיי האבן באקומען דעמאלטס, די נעשה ונשמע קרוינען, איז געווען, האבן זיי נישט ארויפגעלייגט, זיי האבן זיך געשעמט, זיי זענען געווען א, ויאמר ה' אל משה אמור אל בני ישראל זאג צו די קינדער אתם עם קשי עורף, ענק זענען אזא הארטגענעקיגע חברה מאן, חברה לייט, רגע אחד אעלה בקרבך, איין קליינע צייט, one day, every day, every dog has its day, אויב עטס וועט זינדיגן, וכליתיך, און איך וועל ענק אזוי ענדיגן, ועתה און יעצט הורד עדיך מעליך, און נעמטס אראפ די קרוינען פון ענק, ואדעה מה אעשה לך, און איך וועל שוין א שויו, אין די איבעריגע שטאט ווייס איך, איך טראכט נאך וואס וועט זיין. ויתנצל בני ישראל את עדים הר חורב, און די אידישע קינדער זענען געווארן אזוי אפגעליידיגט פון זייער צירונג וואס זיי האבן באקומען אין הר חורב. ומשה יקח את האוהל, משה האט גענומען זיין אוהל ונטה לו מחוץ למחנה, ער האט עס געמאכט מחוץ למחנה, אזוי האט מען געלערנט אין זוהר שוין דאס, הרחק מן המחנה, ווייט פון די מחנה. וקרא לו אוהל מועד, ער האט עס גערופן יעצט פון דא ווייטער אוהל מועד, געדענקט ס'געווען צוויי פשטים פארוואס ס'הייסט מועד, איינס לביש ואיינס לטף, צו מען קוקן אריין דארטן עיין שם. והיה, וועלכע טאג איז געווען? שושן פורים? ניין, ערב פורים? זונטאג? קוקטס אריין אלע זוהר, ס'איז זייער שיין די וואך. והיה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה, ווער ס'וויל עפעס בעטן און פרעגן questions וועגן די אייבערשטער, קומט ארויס מחוץ למחנה, קומט צום אוהל מועד. דאס האט מען עס גערופן אוהל מועד, כאטשיג ס'איז נאכנישט געווען קיין משכן דעמאלטס, דאס האט מען גערופן אוהל מועד. והיה, און ס'איז געווען כצאת משה את האוהל יקומו כל העם, די גאנצע פאלק האט זיך אויפגעשטעלט, פלעגט זיך אויפשטעלן די גאנצע פאלק, ונצבו איש פתח אהלו, מען פלעגט בלייבן שטיין יעדער מענטש ביים עפענונג פון זיין געצעלט, ויביטו אחרי משה, זיי האבן געקוקט נאך משה עד בואו אהלה, ביז ער איז אנגעקומען צום געצעלט, והיה און ס'איז געווען, כבוא משה האהלה, ווען משה איז אנגעקומען צום געצעלט, ירד עמוד הענן פלעגט אראפקומען די וואלקן זויל, ועמד פתח האוהל, און ער פלעגט זיך שטעלן ביים עפענונג פונעם געצעלט, ודיבר אל משה, און דער אייבערשטער האט גערעדט מיט משה, וראה כל העם, די גאנצע פאלק האט געזען, את עמוד הענן די וואלקן זויל עומד פתח האוהל, וקם כל העם, האט זיך אויפגעשטעלט די גאנצע פאלק, וישתחו, זיי האבן זיך געבוקט, איש פתח אהלו, יעדער מענטש ביים עפענונג פון זיין געצעלט, ודיבר ה' אל משה, און און דער אייבערשטער פלעגט רעדן מיט משה פנים אל פנים, אזוי ווי מען רעדט פנים צו א חבר, כאשר ידבר איש אל רעהו, אזוי ווי מען רעדט צו א חבר, ושב אל המחנה, און פלעגט, משה פלעגט צוריק גיין צום לאגער, צום מחנה, און משה אזוי, אין זיין מדינה, יהושע בן נון, נער, ער איז געווען א יונגער, ולא ימש מתוך האוהל, ער האט זיך נישט אפגעטון פון אינעווייניג פונעם געצעלט. ויאמר משה אל ה', ראה, ראה זה, אתה אומר אלי, דו זאגסט צו מיר, העל את העם הזה, ברענג ארויף דעם פאלק, ואתה לא הודעתני, דו האסט מיר נישט געלאזט וויסן אז אשר תשלח עמי, וועם דו וועסט שיקן מיט מיר, אתה אמרת, און דו האסט געזאגט וועגן מיך, ידעתיך בשם, איך קען דעם נאמען פון חשיבות, וגם, און איך, און אויך, האסטו מיר געזאגט מצאתי חן בעיני, האסט געטראפן ליבשאפט אין מיינע אויגן, ואתה און יעצט אמרה מצאתי חן בעיניך, איך בעט דיך אויב איך האב געפונען חן אין דיינע אויגן, הודיעני נא את דרכיך, לאז מיך וויסן דיינע וועגן, וואס א שכר גייסט געבן פאר וועלכע געפונען ליבשאפט אין דיינע אויגן, ואדעך און איך וועל דיך קענען למען אמצא חן בעיניך, ווען איך זאל קענען ליבשאפט אין דיינע אויגן, וראה און זע, כי עמך הגוי הזה, אז דיין פאלק, דער פאלק, פארלאז נישט דיין פאלק, מאך זיכער און מאך. פארלאז נישט דיין פאלק און מאך פון מיך א גרויסע פאלק, נאר דאס איז די פאלק. ויאמר האט ער געזאגט, פני אלך מיין פנים וועט מיטגיין מיט אידישע קינדער, נישט קיין מלאך, והנחותי לך, און איך וועל דיך מאכן א ריאונג פון דיינע פיינט. ויאמר האט ער געזאגט צו אים, משה געזאגט צום אייבערשטן, אם אין פניך הולכים, אויב דיין, טאמער דיין פנים וועט נישט מיטגיין אל תעלני מזה, טראג עס נישט ארויף פון דא. ער איז געווען אביסל זייער happy אז ער קומט יא מיט. ובמה יוודע אפוא, מיט וואס זאל באוואוסט ווערן כי מצאתי חן בעיניך אז איך האב געטראפן ליבשאפט אני ועמך איך און מיין פאלק הלא בהלכך עמנו, אז וועסט גיין מיט אונז ונפלינו אני ועמך, זאלסט מיר זיין אפגעשיידט איך מיט דיין פאלק ועם כל העם אשר על פני האדמה, פון אלע פעלקער וואס זענען אויף דער ערד, ויאמר ה' אל משה האט דער אייבערשטער געזאגט גם את הדבר הזה, אויך די זאך אשר דברת וואס דו האסט גערעדט אשר אעשה וועל איך טון כי מצאתי חן בעיני ווייל דו האסט געטראפן ליבשאפט אין מיינע אויגן, ואדעך בשם און איך וועל דיך קענען מיט מיט חשוב'ן נאמען, ויאמר. משה האט געזאגט, הראני נא איך בעט דיך את כבודך, ווייז מיר דיין כבוד. ויאמר האט געזאגט, אני אעביר כל טובי על פניך, איך וועל אריבערפירן מיין גאנצן גוטס, וועלכע זאכן? די דרייצן מידות פון רחמים פאר דיין פנים, וקראתי, און איך וועל רופן אין נאמען פונעם אייבערשטן, בשם השם, לפניך פאר דיר, וחנותי את אשר אחון, איך וועל ליידזאגן די וואס איך וועל ליידזאגן, וריחמתי, און איך וועל זיך דערבארעמען, את אשר ארחם, אויף וועם איך וועל דערבארעמען. ויאמר האט געזאגט, לא תוכל לראות, וועסט נישט קענען זען, את פני, מיין פנים, כי לא יראני האדם וחי. כי לא יראני האדם וחי, ס'איז נאך נישט געווען קיין מענטש וואס האט געזען מיין פנים און געבליבן לעבן. ויאמר ה', און האט דער אייבערשטער געזאגט, הנה המקום אתי, אט איז דא א פלאץ פאר מיר אויפן בארג, ונצבת על הצור, און דו זאלסט זיך שטעלן אויפן פעלזן שטיין, והיה, ס'וועט זיין בעבור כבודי ווען מיין כבוד וועט אריבערגיין, ושמתיך און איך וועל דיך לייגן בנקרת הצור, אין די לאך פונעם פעלזן שטיין, ושכותי כפי און איך וועל באשיצן מיט מיין האנט עליך אויף דיר, עד עברי ביז איך וועל אריבערגיין, והסרותי את כפי, און איך וועל אפטון מיין האנט וראיתי את אחורי און וועל זען מיין די אונטער מיין back, ופני לא יראו, מיין פנים וועסטו נישט זען. ויאמר ה' און דער אייבערשטער אל משה, פסל לך שני לוחות אבנים אך כראשונים, נעם נייע, דאס איז אזוי ווי די ערשטע, וכתבתי על הלוחות, און איך וועל שרייבן אויף די אויף די טאוולען, את הדברים אשר היו על לוחות הראשונים, די זעלבע זאך וואס איז געווען אויף די ערשטע לוחות אשר שברת וואס דו האסט צעבראכן. והיה נכון לבוקר, און זיי גרייט אינדערפרי, ועלית בבוקר, זאלסט ארויפגיין אינדערפרי על הר סיני, צום בארג סיני ונצבת שם, זאלסט זיך שטעלן צו מיר דארט על ראש ההר אויף דער שפיץ פון בארג, ואיש לא יעלה עמך, קיין מענטש זאל נישט ארויפגיין מיט דיר, וגם איש אל ירא, און אויך א מענטש זאל נישט געזען ווערן בכל ההר פון גאנצן בארג, גם הצאן והבקר, אויך די שאף און די רינדער, אלא ירעו זאלן נישט פאשען המול העיר, די זייט פון יענעם קעגן יענעם בארג. ויפסל און האט אויסגעהאקט שני לוחות אבנים, צוויי שטיינערנע לוחות כראשונים אזוי ווי די ערשטע. וישכם משה בבוקר, משה איז אויפגעשטאנען אינדערפרי ויעל אל הר סיני, און ער איז ארויפגעגאנגען צום בארג סיני כאשר ציוה ה' אותו, ווי דער אייבערשטער האט אים באפוילן, ויקח בידו שני לוחות אבנים, ער האט גענומען צוויי טאוולען, וירד השם בענן ויתיצב עמו שם, און דער אייבערשטער האט אראפגענידערט מיט די וואלקן און האט זיך געשטעלט מיט אים דארטן, ויקרא בשם השם, און ער האט גערופן מיט די נאמען פונעם אייבערשטן, ויעבר השם על פניו, און דער אייבערשטער איז אריבערגעגאנגען פאר אים, ויקרא, און ער האט גערופן די דרייצן מידות, וואס האט ער געזאגט? אד' שם, אד' שם, אד' שם מיינט צו זאגן די ערשטע דערבארעמדיגער, פאר געזינדיגט, השם, דאס איז דערבארעמדיג נאך וואס ער געזינדיגט, דו ביסט די ביידע מאל איז הוויה, ביסט א ביסט א ברחמן קל, ביסט די אייבערשטער, רחום, ביסט א דערבארעמדיגער וחנון, און א ליידזעליגער, ארך אפיים, פארלענגערט זיין צערן אפילו מען האט געטון זינד, טוסטו נישט שטראפן גלייך, ורב חסד און טוסט פול מיט גוטס, ואמת און אמת'דיג זאכן, נוצר חסד, היסט גוטס פאר מענטשן, טוסט לאלפים, צו טויזנט פאר 2000 דורות, נושא עוון און מוחל פאר די זינד פון די מזיד, ופשע און זינד וואס מ'טוט להכעיס וחטאה, און וואס זינד וואס מ'טוט בשוגג, ונקה און ריין, לא ינקה מאכט ער נישט אינגאנצן ריין, פוקד עוון אבות, ער געדענקט נישט פון די טאטעס על הבנים אויף די קינדער ועל בני בנים אויף די אייניקלעך אשר לא ישמע רביים, ביזן דריטן און פערטן דור, אויב זיי פירן זיך שלעכט. וימהר משה, משה האט זיך געאיילט ויקח אל ארצה, און האט זיך געבייגט צו די ערד וישתחו און זיך געבוקט. wow, שאד מ'קען נישט רעדן וועגן דעם, דער שם השם קה רחום וחנון וויפיל זאכן דאס איז, דאס איז די password פון וואס מ'קען, דער אייבערשטער זאגט דא, איך געב דיך יעצט א נייע זאך, דער י"ג מידות הרחמים, דאס מיט דעם קען אייביג גיין, so אין sense זעט מען אז דער עגל, כאטש עס האט אויסגעקוקט ווי אזא שלעכטע זאך, איז ארויסגעקומען פון דעם, מען באקומט די גרעסטע שענסטע מתנה פון אייבערשטער, מען באקומען אזא יום כיפור, מען באקומען אזא אזא השם השם קל רחום וחנון וואס גייען מיר שוין 2000 יאר מיט דעם. ויאמר, ער האט געזאגט אמור נא, מצאתי חן בעיניך עד השם, ילך נא עד השם, זאל דער אייבערשטער גיין בקרבנו צווישן אונז, כי עם קשה עורף הוא. אויב א פאלק מיט א הארטיגע נאקן איז ער, וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו, זאלסט מוחל זיין פאר אונזערע זינד במזיד, פאר אונזערע זינד בשוגג, און זאלסט אונז מאכן פאר דיין דיין נחל, נחלת, דיין ארבטייל. ויאמר, האט געזאגט, הנה אנכי כורת ברית, וועל איך שליסן א בונד נגד כל עמך, אקעגן דיין גאנצע פאלק, אעשה נפלאות, וועל איך מאכן וואונדער, אשר לא נבראו, וואס איז נאכנישט באשאפן געווארן בכל הארץ, אין גאנצן ערד, ובכל הגוים, און אלע פעלקער, וראו כל העם, און די גאנצע וועלט וועט זען, אשר אתה בקרבו, וואס דו ביסט צווישן אונז, את מעשה השם, דו ביסט צווישן אים, די ווערק פונעם אייבערשטן, חלי אלקי ממש, כי נורא הוא, עס איז פארכטיג אשר אני עושה עמך, וואס איך טו מיט דיר. שמע לך הער צו דיר את אשר אנכי מצווך היום וואס איך באפעל דיך היינט, הנני גורש מפניך אט איך פארטרייבן פון דיר את האמורי והכנעני והחתי והפריזי והחוי והיבוסי, השמר לך דו היט דיך אפ פן תכרות ברית טאמער וועסטו שליסן א בונד ליושב הארץ מיט די איינוואוינער פונעם לאנד אשר אתה בא אליה וואו דו קומסט אויף איר, פן יהיה למוקש טאמער וועט זיין פארשטרויכלט מקרבך צווישן דיר, כי את מזבחותם תתוצץ וועסטו צעשטויסן זייערע מזבחות, ואת מצבותם תשבר און צעברעכן זייערע מצבות, ואת אשרה פון זייערע לינען ביימער תכרות זאלסטו פארשניידן, כי לא תשתחוה וועסט זיך נישט בוקן לאל אחר צו אנדערע אפגאט, כי השם קנא שמו ווייל דער אייבערשטער איז א קנאי, עד קנא הוא, ער איז א גאט וואס צערנט, פן תכרות ברית, טאמער שליסט א בונד ליושב הארץ צו די איינוואוינער פונעם לאנד, וזנו זיי וועלן אפקערן אחרי אלהיהם, נאך זייערע אפגעטער, אלהיהם, נאך זייערע אפגעטער, וזבחו לאלהיהם, זיי זאלן שעכטן פאר זייערע אפגעטער, וקראו לך ואכלת מזבחו, און וועט דיך רופן און וועסט עסן פון זיין שעכטונג, ולקחת מבנותיו, וועסט נעמען פון זיינע טעכטער לבניך פאר ווייבער פאר דיינע זין, וזנו בנותיו אחרי אלהיהם, און זיינע טעכטער וועלן קערן נאך זייערע אפגעטער, והזנו את בניך, און זיי וועלן מאכן אייערע זין וועלן קערן אחרי אלהיהם נאך זייערע אפגעטער, אלהים מסכה לא תעשה לך, מאך נישט קיין געגאסענע אפגאטער, את חג המצות תשמור, בום! קומט אריין יעצט גלייך דא, עס קומט שוין באלד אריין, נאך ווייניגער ווי דרייסיג טעג. דעם חג המצות, דעם יום טוב פון מצות, פסח, זאלסטו היטן שבעת ימים תאכל מצות, זיבן טעג זאלסטו עסן מצות, אשר צויתיך, וואס איך האב באפוילן למועד חודש האביב, די באשטימטע צייט פון די תבואה ווערט געצייטיגט, כי בחודש האביב, ווייל אין חודש האביב יצאת ממצרים, געדענק, ביסט ארויסגעגאנגען פון מצרים, כל פטר רחם, יעדע ערשטע געבוירענע געהערט צו מיר, וכל מקנך תזכור, און אלע דיינע פיר וואס וועלן געבוירן א זכר, פטר שור ושה, אן ערשט געבוירן פון א אקס אדער א לעמל, פטר חמור, תפדה בשה זאלסטו אויסלייזן מיט א לעמל, ואם לא תפדה, אויב וועסטו נישט אפהיילן, וערפת זאלסטו אים אפהאקן זיין גענאק, כל בכור בניך, אלע ערשט געבוירן פון דיין זון, תפדה זאלסטו אויסלייזן, פון דעם מאכט מען א פדיון הבן, מיט פינף זילבערנע סלעים. ולא יראו פני ריקם, זאל נישט געזען ווערן מיין פנים ליידיגערהייט, ווען מ'איז עולה רגל איז קרבן ראיה, אז מ'זאל ארויפגיין מ'זאל זען לראות ולהראות. ששת ימים תעבוד זעקס טאג זאל מען ארבעטן ויום השביעי זיבן טאג תשבות זאל מען זיך רוען, וחשוב הקיר צו תשבות מיט די אקערן מיט שניידן זאלסטו רוען. חג שבועות תעשה לך ביכורי קציר חיטים, שבועות זאלסטו מאכן פאר דיר ביכורים, די ערשט געציילטע אפשניטן ווייץ, וחוה אסף, און יום טוב וואס מ'ברענגט אריין די תבואה אינעם הויז, תקופת השנה איז סוכות, יום טוב, דער יום טוב איז דעמאלטס געפאלט צו ווען ווען די ענדיגט זיך די יאר, עס פאנגט זיך אן א נייע יאר. שלש פעמים בשנה דריי מאל א יאר יראה כל זכיך זאל מען זיך באווייזן אלע זכרים את פני האדון השם דארט ביים האר פון אייבערשטן אלקי ישראל, דער גאט פון די אידן, כי אוריש גוים מפניך ווייל איך וועל פארטרייבן פעלקער פון פאר דיר, והרחבתי את גבולך און איך וועל פארברייטערן דיין גרעניץ ולא יחמד איש על רעך און קיין מענטשן וועלן נישט גליסטן דיין לאנד בהעלותך להראות ווען דו וועסט ארויפגיין זיך צו באווייזן עולה רגל זיין את פני השם אלקיך שלש פעמים בשנה, דאס טון די דריי מאל זאכן טאר קיינער נישט זיין jealous, מ'וועט זען אז דו טוסט דיין ארבעט ווי ס'דארף צו זיין, לא תשחט על חמץ דם זבחי, זאלסט נישט שעכטן קרבן פסח ווען דו האסט נאך חמץ אין דיין שות, דם זבחי, די בלוט פון מיין שעכטן, ולא ילין הבוקר, זאל נישט איבערנעכטיגן ביז צופרי זבח חג הפסח, זאלסט שעכטן יום טוב פסח. עס גייט ארויף אויף די חלב פון קרבן פסח. ראשית ביכורי אדמתך, די ערשטע פרי געציילטע פרוכט פון לאנד, ערשט תביא בית ה' אלקיך זאלסטו ברענגען צום הויז, לא תבאש הגדי בחלב אמו. פון די פיר ווערטער איז געווארן א גאנצע אינדוסטרי, מילכיגס, פליישיגס, פאר דעם נאכדעם chicken, chicken איז נישט געווען א חלק פון די זאך, ס'איז געווען ציגעלע מיט די מאמע מילך, that's it. אבער פון דעם איז מען געגאנגען אזוי ווייט אז מען האט זיך אריינגענומען אז נישט נאר ציגעלע נאר אנדערע בהמות, נישט נאר בהמות נאר chicken וואס קוקט אויס ווי, פארוואס נישט פיש? פרעגט געדענקסט די זוהר פרעגט וואס אויב אויב chicken ווייל דו ווילסט מ'זאל א גדר, פארוואס אויף פיש האט עס געווארן immune? ווייל פיש איז נישט די זעלבע ווי chicken, ווייל chicken דארף אויך שחיטה, פיש דארף נישט קיין שחיטה, ווער גייט שחט'ן סושי? קיינער. so במילא איז עס נישט די זעלבע זאך. נאכדעם די זעלבע זאך מיט מילך, ציגן מילך איז די original, אלע אנדערע מילך איז שוין צוגעקומען, cheese, לאקש, ביטער, ס'איז שוין אלעס צוגעקומען, באמת איז ס'וואשע געדיבער חלב אמו, און מיט דעם, ס'שטייט דריי מאל אין תורה, און איינס פאר אכילה, איינס פאר הנאה, און איינס פאר איסור בישול, אלע דריי זאכן טאר מען נישט טון. ויאמר ה' אל משה, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה, כתב לך את הדברים האלה, שרייב דיר אפ די אלע זאכן, כי על פי הדברים האלה כרתי אתך ברית את ישראל, דורך די זאכן, די דאזיגע זאך, כרתי אתך ברית וועל איך שרייבן, שניידן, באשליסן מיט דיר א בונד ואת ישראל מיט די אידן. ויהי שם עם ה', ער איז געווען דארט אין הימל מיטן אייבערשטן ארבעים יום וארבעים לילה, פערציג טאג און פערציג נעכט, לחם לא אכל, ברויט האט ער נישט געעסן און מים לא שתה און וואסער האט ער נישט געטרינקען, ויכתב און געשריבן על הלוחות געשריבן אויף די טאוולען את דברי הברית, רייד פון בונד עשרת הדברים די צען דברות. ויהי און ס'איז געווען ברדת משה מהר סיני, ווען משה איז אראפגעקומען פון הר סיני שני לוחות העדות ביד משה ברדתו מן ההר, ער האט געהאט אין זיינע הענט די צוויי לוחות ווען ער איז אראפגעקומען פון בארג און משה לא ידע, און משה האט אפילו נישט געוואוסט כי קרן עור פניו בדבר איתו, אז זיין הויט פון זיין פנים האט געשטראלט, ס'האט געשיינט, און ס'איז וועגן דעם איז דא די גוי'אישע Bible mistranslated כי קרן עור פניו אז ער האט געהאט הערנער. וועגן דעם די אלטע pictures קען מען זען ווי משה קומט אראפ פון די בארג מיט צוויי הערנער, because זיי זענען געווען, זיי האבן נישט געקענט אפטייטשן דאס, אבער וואס מיינט דאס? קרן עור מיינט צו זאגן אז עס איז געשטראלט, עס איז געווען א אזא ליכטיגקייט. וירא אהרן, און אהרן האט געזען וכל בני ישראל אלע אידישע קינדער את משה דעם משה, והנה קרן עור פניו, עס איז געשטראלט די הויט פון זיין פנים, וייראו מגשת אליו, זיי האבן מורא געהאט פון זיך דערנענטערן צו אים, ויקרא אליהם משה, האט משה גערופן צו זיי וישובו אליו, און זיי האבן זיך צוריקגעקערט צו אים, אהרן וכל הנשיאים בעדה, אהרן אלע נשיאים פון געמיינדע וידבר משה אליהם און משה האט גערעדט צו זיי, ואחר כן ניגשו נאכדעם האבן זיך דערנענטערט כל בני ישראל, ויצוום און זיי באפוילן את כל אשר דיבר ה' איתו בהר סיני. ויכל משה און משה האט געענדיגט וידבר איתם צו רעדן מיט זיי, ויתן על פניו מסוה, און ער האט געגעבן זיין פנים א מאסק. ובבוא משה, ווען משה פלעגט קומען לפני ה' פארן אייבערשטן לדבר איתו צו רעדן מיט אים יסיר את המסוה, פלעגט ער אויסטון די מאסק עד צאתו ביז ער פלעגט ארויסגיין, ויצא און ער פלעגט ארויסגיין וידבר אל בני ישראל און גערעדט צו אידישע קינדער, את אשר יצוה וואס ער איז באפוילן געווארן, וראו בני ישראל את פני משה, דעמאלטס פלעגן די אידן זען אידישע קינדער די פנים פון משה, כי קרן עור פני משה, און געשטראלט די הויט פון פנים פון משה, וישב משה את המסוה, משה פלעגט צוריק קערן די מאסק על פניו, עד בואו לדבר איתו, ביז ער פלעגט קומען צו רעדן צו אים, און אים. Wow, קלט פסוקים, 139 פסוקים. שוין אין די מלכים קען מען זען אויך די גאנצע זאך וויאזוי אין די הפטורה ווי זיי האבן אויך געוואלט טון נאכאמאל די בעל און אליהו קומט אן און די גאנצע story וויאזוי די פייער גייט ארויף און די וואסער קומט צו גיין. און יעצט גיימיר לערנען משנה מסכת פרה. ס'איז ניין משנה'ס, so sorry איך גיי זאגן plain אזוי ווי ר' נחמן זאגט אז מ'זאגט אין די ווערטער, נישט פשט דאך פון פאר און נאכער, מ'זאגט די ווערטער פון משנה, איז אויס נשמה. helicopter, okay, און מען גייט זיין גרייט, יא? Okay. און מען רעדט וועגן מסכת פרה, so ס'איז ממש מען דארף זיך גרייטן פאר דעם אויך, because כדי ארויף צו גיין אויפן הר הבית, דארף מען קענען האבן אפר הפרה, זאל עס אוועק נעמען פון די טומאה וואס מען עסט, אזוי קען מען צו ארויף גיין. ס'איז דא וואס האלטן מען קען שוין ארויף גיין יעצט, אויף געוויסע פלעצער, אבער ס'איז זייער א dangerous זאך, because איין ריר אריין איין ריר ארויס, איז זייער סכנה דא. so מען דארף עכט קענען זיין איינער וואס האט פלייצעס, א רב א דיין, זאל קענען פסק'נען דאס, און מ'דארף האבן די trust פון דעם דיין, דער רב, אז מ'זאל קענען וועלן ארויפגיין דארטן, אבער ביז דעמאלטס, איך ווייס נישט וועלכע דיין דו trust אזוי שטארק אז אז זאלסט עס קענען דאס טון, אבער ס'איז א מורא'דיגע זאך אז ארויפצוגיין דארטן דארף מען האבן אפר הפרה, יעצט האבן מיר שוין פרה אדומות, ס'איז פיר חברה, פיר פרה אדומות אין ארץ ישראל וואס קומט פון טעקסעס, און ס'איז אפגעהיטן געהעריג כדת וכדין, ס'איז נישט ארויפגעגאנגען all אויף דעם, so ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען physically אזוי ready ווי יעצט. די וועלט איז שוין אויך גרייט, טאקער קארלסאן רעדט יעצט אז מיר ווילן בויען די דריטע בית המקדש און ער רעגט זיך, עס איז מורא'דיג. אוי עטס ווילט יא. ס'האט אבער קיינמאל נישט געסטאפט די די תפילה האט מען קיינמאל נישט געטשעינדזשט, יבנה בית המקדש במהרה בימינו, און ס'האט נאך קיינמאל נישט געווען אזוי בימינו-איש ווי יעצט, און די speed וואס ס'גייט אויך במהרה. מ'דארף פארכאפן ווילאנג ס'נאך דא flights ארויס, okay. משנה זאגט, פרה פרק י א, צלוחית שהניחה מגולה, אז אז א קריגל וואס האט פרה אדומה אש וואסער שהניחה מגולה, איינער האט עס געלאזט אויפגעדעקט, ובא ומצאה מכוסה, און קומט אן און טרעפט עס צוגעדעקט, פסולה איז פסול. okay, הניחה מכוסה, אויב ער לאזט איבער צוגעדעקט ובא ומצאה מגולה, טרעפן אויפגעדעקט, אם יכול החיל לשתות ממנה, אויב אז א חיל איז א וויזל, א חיה, וואס טרינקט פון דעם, או נחש לדברי רבן גמליאל, א נחש האלט ער אז די שלאנג גייט אריין לאט ער גייט אריין זיין צונג לאט ער איבער דארט נאכעט ער פסל'ט עס ווייל ער לאט איבער זאכן או שיורה בו טל בלילה עס אראפקומען טל ביינאכט פסולה איז פסול החטאת אינה נצולה בצמא פסול און מים שאינם מקודשין נצולים בצמא פסול משנה בית כל הספק טהור לתרומה טהור לחטאת כל הטהור לתרומה נשפך לחטאת ימסר על גבי טהורות לתליות הרפפות די שטיקל העלצער געפלאכטן ווי א נעץ טהורות לקדש איז עס לקודש איז טהור פאר די קרבנות פון קודש ולתרומה ולחטאת רבי אליעזר אומר הרעודות די די cedar העלצער טמאות ל ציטער האלט ריטער עס, טמאות לחטאת. די משנה ג', דבילה של תרומה שנפלה לתוך מי חטאת, ונטלה ואכלה אם יש בה כביצה מים טמאים התורה מים טמאים והוא אוכל לחייב מיתה אין בה כביצה מים טהורים והוא אוכל לחייב מיתה רבי יוסי אומר בתורה המים טהורים התורה חטאת שהכניס רשע ורבי לתוך מים חטאת נטמא משנה ד' כל הטמא ביאת מים דברי תורה מטמא את הקודש את התרומה ואת החימה ואת המעשר ואסור על ביאת המקדש לאחר ביאתו מטמא את הקודש ער פוסל את התרומה דברי ר' מאיר וחכמים אומרים פוסל בקודש ובתרומה ומותר בחולין ובמעשר אם בא אל המקדש בין לפני ביאתו ובין לאחר ביאתו חייב משנה ה' כל הטמא ביאת מים דברי סופרים מטמא את הקודש, פוסל את התרומה, ומותר בחולין ובמעשר, דברי ר' מאיר. וחכמים במעשר לאחר ביאתו מותר בקילן, ואם בא אל המקדש בין לפני ביאתו ובין לאחר ביאתו פטור. משנה ו', כל הטמא ביאת מים בין בתורה בין בתורה בין בסופרים, מטמא את מי החטאת ואת אפר החטאת, ואת המזה מי החטאת במגע ובמעשר, הוא אזוב המכשול, וואס איז וואס איז מ'קען טמא ווערן והמים שאינם מקודשים, כלי ריק מהטהור לחטאת במגע ובמעשר דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים במגע אבל לא במצה. משנה ז', כל אזוב, יעדע אזוב שיש לו שם לבוי, ס'האט א צונאמען, פסול, ס'איז נישט קיין עכטע אזוב, ס'האט נאר ס'הייסט נאר אזוב אזוב. אזוב זה, אויב מ'רופט עס דאס איז אזוב כשר. אזוב יוון, דאס איז גריכישע אזוב, אזוב כוחלית, אזוב רומי, Roman אזוב, אזוב מדברי, פון desert, פסול. של תרומה טמאה, פסול. ושל טהורה לא יעזוב אם היזה כשר. אין מזין לא ביונקות, עס איז ווייכע גרינגע צווייגעלעך פון אזוב, ולא בתמרות, נישט מיט טייטלען, אין חיוב אין חיוב על יונקות על ביאת המקדש. רבי אליעזר אומר אף לא על תמרות, אלא על יונקות גבעונים של גמלים. משנה ח', אזוב שהזה בו, כשר לטהר בו את המצורעים, ליקטו לו עצים ונפלו לו משקין ונגבו והוא כשר. ליקטו לו אכל ונפלו לו משקין אף על פי שנגבה פסול. ליקטו לחטאת כמלקט לאכלין דברי מאיר רבי יהודה ברבי יוסי רבי שמעון אומרים כמלקט לו עצים משנה ט', מצוה אזוב, די מצוה פון אזוב שלושה כלכים, דאס זענען דריי שטענגלעך בהם שלושה גבעולים, און עס זענען דריי שטעקלעך יעדער איינער. רבי יהודה אומר של שלושה שלושה, אזוב שיש בו שלושה כלכים, מפסגו, טיילט מען זיי אפ. ואגדו, און ווען ווערט צוזאם, פסגו ולא אגדו, אגדו ולא פסגו, לא פסגו ולא אגדו, כשר. רבי יוסי אומר, מצות אזוב שלושה כלכים והם שלושה גבעולים ושיעורם שניים. וגדימיו כל שהוא. זאגט די גמרא, איזהו אדום, וועלכע בלוט הייסט עס זאל זיין רויט, עס זאל זיין טמא, כדם המכה, די color פון די בלוט, אזוי ווי פון א קלאפ, מאי כדם המכה, פארוואס עס הייסט עס, אמר רב יהודה אמר שמואל, כדם שור שחוט, אזוי ווי ס'איז געשאכטן אזוי ווי א אקס, ולימא כדם שחיטה, אזוי ווי דם שחיטה, אי אמר כדם שחיטה, הוה אמינא ככולו שחיטה, דקא משמע לן, כדם המכה כתחילת הגלגל של סכין, אלא אמר, כדם ציפור חיה, איבעיא להו, חיה לאפוקי שחוט, או דילמא לאפוקי כחוש, דייקא בלייבט ענטפערט. כ'געדענק ווען איך האב געלערנט די הלכות, ווען די מענטשן בקרוב, חתנים ווייסן שוין לערנען, אז א color איז א color, ווען די חכמים זאגן א color איז רויט איז עס רויט. איך געדענק מיין דיין געפרעגט און וואס איז דאס? עס איז רויט. ניין ניין, ס'איז orange. וואס איז דאס? עס איז רויט. ניין, עס איז purple. וואס איז דאס? פלוצלינג דארף א מענטש זיך אויסלערנען colors, אז א color איז איז ס'מיינט עפעס. ס'איז נישט ס'איז נישט וואס דו מאכסט אפ אדער דו וואס דו טראכסט artistically. ס'מוז זיין דאס, און אזוי נאר אזוי האבן חכמים געזאגט אז דאס הייסט א issue, א פראבלעם. Okay. זאגט די הייליגע זוהר, רבי יודאי שאל ליה לרבי שמעון, רבי יודאי האט געפרעגט רבי שמעון, יום אחד איין טאג דאיעריה מברך האט אים געטראפן אויפן וועג, אמר האט אים געזאגט רבי, הא כתיב בפרשתא דשבת דאמר ישעיה, אין ישעיה שטייט וועגן די פרשה פון שבת, די כתיב שטייט אזוי, כה אמר ה' לסריסים אשר ישמר את שבתותי, אזוי האט די אייבערשטער געזאגט לסריסים, סריסים usually מיינט, א סריס מיינט איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, אשר ישמר את שבתותי זאל אויסהירן מיינע קינדער, מען זאל אפהיטן מיינע שבתים, ונתתי להם, איך וועל געבן א בית אין מיין הויז, בחרמותי אין מיינע מויערן. זאגט ער, מאי קא מיירי, וואס מיינט דאס לסריסים, שומר שבת, ווי קומט דאס אריין דא? אמר ליה קפוטקיא, קפוטקיא מיינט דו קומסט פון קאפאטקע, ער איז געווען א קאפאטקער, ער איז געקומען פון שטאט, מסתם Cyprus, איך ווייס נישט ווי דאס איז געווען, קפוטקיא, חמורך קטיר בתפסא דנחית. דו ווילסט הערן די פשט, עס איז נישט קיין one minute זאך, אדער בינד צו דיין אייזל און לאמיר שמועסן, אדער די מילה דאורייתא בוי צו חיסא, ווייל מען דארף האבן קלארקייט דא און שכל, או אפכי לאחריך, אדער מאך א U-turn, ואזיל בתראי און walk מיט מיך, קום מיט מיר מיט. קענסט זיך מיטכאפן אויף מיין וועג ווייל ער איז געגאנגען די וועג און ער קומט פון די וועג. זאגט אים אדער, okay, stop דיין אייזל, ער פרעגט אים מיטן אייזל, רבי, וואס איז דא מיט די מעשה מיט דעם? זאגט ער, אדער שטעל דיך אפ, אדער קום מיט מיר מיט, because עס איז א long conversation. און ותכוון לבך, און און קום מיט intention מיט דיין הארץ, געהעריג זאלסט קענען פארשטיין דא. אמר ליה, זאגט בגין דמר עביד נרחא, איך בין געקומען all the way נאר כדי צו טרעפן דעם רעבן, רבי שמעון, בתראי דמר אסתכל בשכינתא, איך גיי נאכגיין, איך מאך די U-turn ווייל איך וויל נאכגיין דעם רב, דעם רעבן, ווייל because איך וויל קענען connect ן ווערן מיט די שכינה, איך ווייס איך וועל הערן פון דיר גיי איך גיי איך קענען האבן א שטיקל א שטיקל זען די שכינה, צו קענען משיג זיין די סודות התורות, ווען איינער איז משיג די סודות התורה, כאילו ער זעט די שכינה, אזוי ווי עס עפנט זיך שיינט אים אויף זיינע אויגן, והאר עינינו בסוד שכל ווי אזוי ער האט געזאגט. So אמר ליה, האט ער געזאגט פאר אים, תא חזי קום זע, מילה דא היא אוקמוה לחבריא ולא פירשו מילה. די חבריא האט שוין גערעדט וועגן דעם באט עס איז נישט מפרש געווען קלאר, איך וועל עס מסביר זיין. כה אמר השם לסריסים, מאן סריסים, ווער זענען די סריסים, אילן אין חבריא דמשתדלי באורייתא. דא רעדט מען פון מענטשן וואס זיי לערנען, זיי זענען אריינגעטון אזויפיל אין תורה, און מסרסי גרמאי כל שיתא יומא שבתא. וויבאלד זיי לערנען א גאנצן טאג, א גאנצע נאכט, א גאנצע וואך, זענען זיי נישט געהעריג מיט די ווייבער. דאס מיינט צו זאגן זיי זענען אזוי ווי סריסים, ווייל א מענטש וואס איז נישט קיין ווייב קען נישט האבן קיין קינדער. so וויבאלד ער קומט נישט אהיים און נישט מיט זיין ווייב, ווערט ער אנגערופן אזוי ווי א סריס. ולאוהן באורייתא, און זיי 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 ולאוהן באורייתא, און זיי מוטשען זיך אין די תורה. ובלילי שבתא, קומט פרייטאג צונאכטס, מזרזי גרמייהו בזיווגא דלהון, זיי קומען, זיי ווילן גלייך גיין צו זייער ווייבער און זיין connected מיט זיי אין א intimate level. משום דידעי דרזי עילאה, פארוואס? נישט ווייל זיי זיי קענען, זיי זיי אה, איך בין גאנצע וואך נישט געווען, לאמיך יעצט גיין. because זיי זענען connected אזוי שטארק מיט די above, און זיי ווייסן די above secret בשעתא דמטרוניתא אזדווגא מלכא, אז ס'געשענט זייער א זיווג, יעדע פרייטאג צונאכטס געשענט א זיווג כביכול מיט די קודשא בריך הוא ושכינתיה, אזוי ווי מלך למלכה זיי טרעפן זיך צוזאמען, ס'געשענט א יחוד אויף די וועלט, און דעמאלטס די energy פון די וועלט דעמאלטס איז connection, דעמאלטס די energy פון די קודשא בריך הוא ושכינתיה איז אויף אזא מין connection, אזא מין יחוד, אז ער וויל זיין אין tune, אין sync מיט גאט, מיט nature, און ער וויל זיין connect מיט דעם, במילא וואס געשענט איז, רזא דא מכוונא לבייהו למהימנותא דמאריהון, זיי connect ן און זיי ברענגען מיט זייער הארץ צו ארבעטן אויפן זעלבן sync level, אזוי ווי די בריאה, אזוי ווי די שכינה, אזוי ווי די אייבערשטער האט באשאפן אז די שכינה און די קודשא בריך הוא, דעמאלטס ווילן זיי אויך זיין צוזאמען, און מתברכין בעיבור דמעיין בהאי ליליא, מען ווערט געבענטשט מיט גוטע קינדער, טאמער איינער גייט אויף אזא מין level, דאס מיינט צו זאגן ער איז מורא'דיג intimate מיט זיין ווייב ווייל ער פארשטייט אז זיין ווייב מיט אים, זיין ווייב איז אזוי ווי די שכינה, so איז אזוי ווי די שכינה איז יעצט די צייט וואס איז די זמן פון פון אזא מין די highest level of אהבה, so וויל ער זיין אויף זעלבן פלאץ אויפן זעלבן צייט, so וואס געשענט איז אז וויבאלד ער גייט אין sync אין די level, געשענט אלעס טאקע aligned אויף די אויף די energy, און ער טאקע האט גוטע קינדער, עס איז ווען א מענטש גייט אין די wrong די wrong וועג און די wrong זאכן, געשענט חלילה וחס אז די קינדער זענען ווערן corrupt, דארט וויבאלד אז מען האט אזא מין זאך איז ווערט אלעס געטון אויף די רעכטסטע די שענסטע וועג, ודא כתיב אז ישמרו, ווייסט מען ישמרו, ישמרו plain טייטשט היטן, אבער כמו דארט אמר אין פרשת אין וישב דארטן שטייט ואביו שמר את הדבר, יא אין וישב ווי שטייט עס? יא וישב. וויאזוי די טאטע האט געהיטן, ער האט געווארט, ער האט געווארט ווען גייט ער שוין זיין, so די גאנצע וואך איז דא אזא מין yearning, ווען די you build up די yearning די גאנצע וואך אויף דעם זמן אז עס זיין צוזאמען, דעמאלטס וואס געשענט איז, אזוי ווי מ'זאגט הכנה איז גרעסער ווי די מצוה, דאס מיינט צו זאגן אז עס איז דא אן intention פון א גאנצע צייט און מ'ווארט און מ'האפט און מ'רעדט וועגן, און ס'איז basically ס'איז א זאך וואס איז שמר מ'ווארט דערויס, ועיקרן סריסין וודאי, זיי ווערן אנגערופן ווייל זיי גאנצע וואך האבן זיי נישט קיין קיין connection, בגין לחכו לשבתא, אבער זיי האפן אויף שבת, לאשכחה לרעוא דמריהון צו קענען האבן די רצון דמריהון פון זייער האר פונעם אייבערשטן דכתיב, ובחרו אשר חפצתי באשר חפצתי, וואס הייסט מאי באשר חפצתי? דאס איז זיווגא דמטרוניתא, אזוי ווי די שכינה זאגט איך חפצתי איך וויל יעצט דאס, און מחזיקין בבריתי, וואס דאס איז יסוד וואס דאס איז די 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 level פון connection, כולא חד דאס ווערט איינס בבריתי סתם. זכאה וואויל איז חלקא דמן, די חלק פון די מענטש איז קדוש בקדושה וואס איז פארהייליגט זיך אין די הייליגקייט דא, וידע רזא דא און ער ווייסט די secret, ממילא דיין connection איז א העכערע connection. זאגט דער רמב ם הלכות שבת פרק ו', הפוסק עם הנכרי לבנות לו חצירה איינער האט אפגעשניטן א גוי פאר א באשטימטע צייט, זאל בויען א חצר או כותלה זיין וואנט או ילקוט שדהו צו שניידן זיין פעלד, או ששכרו שנה שתיים לבנות לו חצר, ער האט אים געדינגט פאר א יאר אדער פאר צוויי, בויען מיט דעם חצר ליטול הכרם, אם עושה מלאכה במדינה או בתוך התחום, אסור לו להניחם לעשות בשבת. טאר נישט לאזן פארבאטן אשר הרועים שאין יודען שפסק מענטשן זאלן זען זאגן נו די ארבע שבת און מוסר ברכה חוץ לתחום עס איז נישט דא קיין אידן דארט מותר שאין שם ישראל שיראה ספרנים שם מוסר שבת מער נישט דא די פראבלעם פון מענטשן זאלן זען וכן מותר לאדם להשכיר כרמו שדהו לגוי אף על פי שהוא זר ונותן בשבת שהרואה יודע שהשכיר נהנה מבריתן את נהם ודבר שם ישראל בעליו קרוב רב ואין דרך רוב אנשי אותו המקום להשכיר ליטול מבריתות אסור להשכיר לגוי אנשי הגוי סבא מקום מלאכה בשבת וינקרא שם ישראל בעליו מסר אז מסתכל בשכל יעדער איינער איז ווער ס'איז happy מיט וואס ער האט, נקרא צדיק, כמו שכתוב, צדיק אוכל לשובע נפשו, ודוד אמר, טוב לי כי עניתי למען עמך חקיך ולא של יעקב, אלא ונתן לאכול מלאכול ואיך ללבוש, כתיב יששכר חמור גרם וירא שכמו לסבול. ואמר רבי סיני ז"ל, כך היא דרכה של תורה פת במלך תאכל, אם עשית כן אשריך בעולם הזה ותורה לכל הבא, ואמר רבי סיני ז"ל, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה, ואמר רבי סיני ז"ל, מרבה בשר מרבה רימה, ואמר רבי סיני ז"ל, לעולם ירא אדם כאילו קדוש הוא לבטח מים, שנאמר, בקרבך קדוש גוט שבת גוט שבת. ברוך השם לעולם ולעולם אמן ו. אמן.